Wear Gang. Azang ze Drum Star. Azang ze Guitars. I am rapper. Okay, guys, this is the starting. Agu kor le, tabe nan zi kum tum ga ni ko be. Pe ko kum tum ga tarang ya. Yeah. Pe tam ga, yeah. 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 Ine tam gai ne be sang zene, zeme ram, ibe ram. Ani ke te pere ke lu ke be lo ke. Mi si i sang, mi pui mi pe lu mi si i sang. Kane mi hong te pera mei ma du si ma hong sam me. Ani ke. Da. Dam se be dam kam na ke. Kane mei ting zene, yeah, yeah. Ani ke, mi ki tai ge bam be lo ka mi kang, mi tai ge bam be lo a mi si i sang kane. Future hangge, ma du ning gai ma, chi du chi ma, ko mi gu mei be, ani alia hangge yam ne chi. President ramme, secretary ramme, seniors ne ramme ne dam gai zene mi chi lei. Ketei perei, anui lungbe lo ge lung mi ra lei. Kesiabe mpui te ra ba a se ke la lei. Kane keibe mpui ge ami du wang ma, du sui du sui ma, ko zene anui zene sia lei. Anui daka ge Baptist, oh, sorry, Baptist. Baptist dang ge ki. I, chi be ra ka le. School rep de ra de le. Yeah. Yeah, ge ki tat lei, ge ki tat lei, Baptist ge ki tat lei. Pastor cho cho pei ra chi pe. 30 minute ne bus ge sok cho ze a pei ra chi pe. Pe chui du pei ra tat. Pe kiau ne puting, tam sak ne bam dau la. Yeah. Pe chui du fok la ne kung kiau puting. Yeah. Kane a si chai di ze i wang lei. Kung kung chang gai di ga a ra hei, yo. A si chai lei, a si chai lei, yo. Yo. Baptist ge pe chui pei ra tat ta lo. Pe chui sang sang, pe chui sang sang. Yeah. Yeah. Mai ka, pe tau di lang be mai. Fresher meet mai, oh, fresher meet mai. Yeah. Yeah. Fresher meet la, oh, fresher ma. Yeah. I ma dang gai ni be la lei. Nang kia aige hang lu ma du ngam so, ma du leu ru so, aige bam be lei ne nang si ki na ni nia. Nang si mak zai na, niu du niu di. Phone du tew di, call du tew di, message du tew di lei. Yeah, yeah. Aige keching ramme ntau du ntau dam lamui. Ma chi kami kau ramme du lamui, nang ni ma du. Nang ni lungsei gai so, nang ni lungsei gai so, i du lamui. Yeah, yeah, Gandhi bosti ge nai be tola ge bam le gu, comparison dam gai gu re. Be tola ge bam be ramme, kelak ki ku nia, building ge bam ku nia, kane Gandhi bosti ge bam ne. Inani ge plak te soma, inri ze plak. Pet dau la, mi kangme du du ngau dau la, mi si sia sang lei. Inali kate mai ne plak te sau ra lau. Mi si sia sang. Be tola ge bam na a tip mi sang. I du bam gai ne. Agu main topics gu ta. Wow, enjoy, man. This is E, what the hell, Bongo? English na rap te da, bro. Yeah, I am English. Yeah, yeah. long, for so many days, from nursery to class 10, I am studying very hard. Yeah. But I don't pass in good grade. So sad, so sad. I don't study, that's why I am not passing good grade. But I come here, it's still the same. Yeah, yeah. This is Jamie. Jamie na ani, yeah. Thanks, Jamie. Da, benai da. I ane Guwahati hang ai ge, yeah. I ka lung mai ba a, ba mi sang gu, lum du lum ma ge ka. I lum ga, i kang me ne piting, kane. Sia kam da. Lum du lum lu, lu ki du pa so ma, oh. Yeah, yeah. You see, sangga, mi hangge aigum ze program ke i bere hei gai me, secretary tewme, mâ tewme. Mâ tewbe leine hangge mi si i da. I ne tew si mak ze du rap tew gaibe leine, nang ning ai mak ze video lube